A mystery is something hidden in the sense that we cannot understand it. In Jesus, the secret life of the triune God is shown to humanity. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes on him shall not perish, but shall have everlasting life. John 3 verse 16. Mla er ngii a ta el padrei el Sakaria a ngklel, el blil Elisabet. Tirka a dimlak a ngelekir, le Elisabet a dimlak lomechell. A ta er a klebesei, e a Sakaria a mla er a templo, e mlengilt el mo soiseb er a templo er a Rubak. A anghel er a Rubak a mla er ngii, e dilu er ngii el kmo, A Dios a mla remenges a nglunguchem, me a bechim er a Elisabet a mo dioll e mo mechellii a ngelekem el sechal, me ke mo mengeklii el Johanes. A Sakaria a dimlak loumera a tekingel a anghel, me a anghel a dula er ngii el uasei, Ke mo bengong el di mo kmo aika el tekoi a bo ltaut. This honor is for you, Zechariah, and your village. Shivti bebeit Adoshem. Lachazot benoam Adoshem. Ulbaker behi cholo. Achat sha'alti me'et Adoshem. Shivti bebeit Adoshem benoam Adoshem. Ulbaker behi cholo. Achat sha'alti me'et Adoshem. Zechariah. Zechariah. Your wife will bear you a son. You will call him John. My wife is too old to bear a child. And he will be the prophet of the Most High, for he will make ready a people prepared for the Lord. I am an old man. You will be struck dumb and not be able to speak, because you believest not my words. Elizabeth, what's wrong, Zechariah? He has seen a vision. E a bo el 6 el bilel a Elisabet, e a Dios a ulderchii a anghel Gabriel el mo er a ta el kekerei el redil er a beluu er a Galilea el Nasaret a ngklel. Ng ullab a tekoi el mo er a ta el kekerei el redil el mle telbiil el mo bechil a ta el chad el Ioseb a ngklel, el chad er a blil a King David. A ngklel ngii el kekerei el redil a Maria. Me a anghel a mlo er ngii e dmu el kmo, A budech el eko er kau, a Rubak a obengkem, e kmal mla omekngeltengat er kau. A Maria a kmal mlo ouedikel a rengul er a tekingel a anghel, e millebedebek el kmo, Ng ko ngera belkul aike el tekoi? Me a anghel a dilu er ngii el kmo, Lak medakt e Maria, e le ke kmal ngeltengat er medal a Dios. Ke mo dioll e mo mechellii a ngalek el sechal, e mo mengeklii el Jesus, mo otngakl e mo okedongall el ngelekel a kot el ngar er bab el Dios. E a Rubak el Dios a mo rullii el mo king el ua uchelel er a David, me mo mengedereder a rengelekel a Jakob el mo cherechar, me a rengedel a mo diak a ulebengelel. Tia a Maria a dula er a anghel el kmo, "Ng mekerang e mo uaisei tia el tekoi? Ng dirkak a chad el bo kubengkel." Me ng ulengei er a anghel el kmo, "A Chedaol Reng a mer kau, me a klisichel a Dios a mo obengkem. Tia a uchul me ngii el chedaol ngalek a bo lomekedong er ngii el kmo Ngelekel a Dios. Mesang a chedam er a Elisabet a lolekoi er ngii a rechad el kmo ng diak el sebechel el mo omechell. E a lechub e ngka kid el kmal chudelang e mla mo dioll el 6 el bilel, e le Dios a diak el sebechel." Me a Maria a dula el kmo, "Ngak a mesiungel a Rubak, me bo le uaisei el aike el bla mdung." Tia a anghel a chilitii e merael. Mary, you know Joseph. You will be his wife. Blessed art thou, O Lord our God, King of the world, who sanctified Israel by chuppah and betrothal. Take it. The law says you will stay with us for another year. Then you will go into his house. You will consider him your husband now, in all manner, except that which leads to family. On that, you must wait. I'm building a house. Enough for a family. I'll talk to him. Hail, O favored one. The Lord is with you. Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God. Come, you will conceive in your womb and give birth to a son, and you will call his name Jesus. How can this be, since I've been with no man? The Holy Spirit will come upon you, and the power from the Most High will overshadow you. And the holy offspring shall be called the Son of God. Son of God. Mary, even your cousin Elizabeth has conceived a son in her old age, for nothing said by God can be impossible. Let it be done to me according to your word. mystery of the Incarnation is that when Mary said, "Be it done unto me according to your word," then life began in her womb. Jesus started his life in her womb. The second person of the Trinity, God the Son, began life inside of Mary. The Son of God becomes the Son of Man. What does mystery mean? A mystery is something hidden in the sense that we cannot understand it. How is the mystery of God revealed to us? The mystery of God is revealed to us in Jesus Christ. What is the Annunciation? The Annunciation is when the angel announced to Mary that she has been chosen by God to be the mother of his Son. What is the Incarnation? The Incarnation is that the second person of the Trinity, the Son, is made flesh. The Word is made flesh and dwelt among us. The Visitation. Mary visits her cousin Elizabeth. Elizabeth! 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 Oh, child. Oh, child. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. But how could you know? Who am I that the mother of my Lord should come to me? The moment I heard your voice, my child leapt in my womb for joy. Blessed is she who believes the Lord's words. Angel Gabriel's greeting to Mary and Elizabeth's salutation compose the first part of the Hail Mary prayer. Angel Gabriel said, "Hail Mary, full of grace, the Lord is with you." Elizabeth said, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb." A Maria a mla er ngii a telbiil er a delongelel ngii me a Ioseb el kirir el mo kaubuch. Ng di uchei er a bo lekaubech, e a Maria a mlo dioll el uliak a chedaolreng. E a Ioseb a mle kedung el chad, me ng dimlak el soal omekrur er a Maria. Me ng ulemdasu el di berrotel el merort er a delongelir. Tia ngar er a Mateus chapter 1, verse 19. She's back. She's back. Joseph. Joseph! An angel told you this, that you would bear the Son of God. Mary. Elizabeth had a baby, even in her old age. Elizabeth has a husband. Father, I have broken no vow. Oh, you have broken every vow, Mary. I have told the truth. Whether you believe is your choice, not mine. Please, let me speak. Come. Joseph. Do you know? Do you know the reason I chose you, Mary? I believed you were a woman of great virtue. I have lived my life seeking honor. Honor. Mary, so how am I to answer this? There is a will for this child greater than my fear of what they may do. Me ng dirk kmal bedebek el uaisei, e a anghel er a Rubak a mlo chemolt er ngii er a berrous e dmu el kmo, Ioseb el ngelekel a David, lak omedakt el mo bechil a Maria, e le ng eou er a chedaolreng a uchul. Ng mo mechellii a ngalek el sechal, me ke mo mengeklii el Jesus, e le ngii a mo olsobel er a rechedal er a kngterir. Aika el rokui a mlo uaisei el oltaut aike el dilu el Rubak el oeak a profet el kmo, a ta el kekerei el redil el dirkak bo lobengkel a sechal a mo diol e mechellii a ngalek el sechal el bo lomekedong er ngii el Imanuel, el belkul a kmo a Dios a obengked. For that which is conceived in Mary is of the Holy Spirit. Mary. And you shall call his name Jesus. For it is he who will save his people from their sins. I know. Mary, God showed me. An angel came to me in my dream. You believe me? I believe you. Your child will need a father. I will declare him as my own. People, they will not look at you the same. They will not look at us the same. You are my wife. I am your husband. That is all anyone need know. And after this, there shall arise a star from Jacob, and a man shall arise like the sun, walking with the sons of men in gentleness and righteousness. This is the shoot of God Most High. This is the fountain of life of all humanity. You see, Gaspar, that's why we follow the star. A Kaiser Augustus a ultebedii a tekingel me le mengai a ulecherang er a rechad er a rengedel a Rom el rokir. Tia el kot el omelai el ulecherangel er a rechad a mlo er ngii er a lekabenor er a Siria a Kirinius. Isei a rebek el chad a mlo meluches a ngklir er a ikel beluu el chad er ngii. King Herod and the almighty Caesar. You are ordered to participate in the census of all people. Each man will return to the land of his ancestors, along with each member of his family. What if it's a 4-day journey? Then you would be wise to leave soon. You have 1 month, and any resistance will be dealt with. Set! Me a Ioseb a mla er a Nasaret er a Galilea, el mo er a beluu er a Betlehem er a Iudea, el sel mlechell er ngii a King David. A Ioseb a mlo er sei, e le ng chad er a blil a David. Mlo meluches er a ngklel ngii me a Maria, el mle telbiil el mo bechil. For me and for each member of my family. They will allow her to stay? I cannot expect her. They will allow nothing. Mother, the days before my child comes are greater than those of this journey. There is time. That is a question for God to decide, not you. I'm going with my husband. Then you must leave in the morning. Take the animal. No, no. Take it, Joseph. There is no well before the Sea of Galilee. There. Mary, you're a strong young woman. Thank you, Father. Let's go. The child is pressing. The child. Now. Now. Yes. We're very close. Bethlehem. We're here. We will find a place. I promise. God be with you. Is there a place for my wife and me to stay? I'm sorry, there is no room here. Ready! I beg you! I ask not your home, but any place you have. It's all I can do. a mlechell er a beluu er a Betlehem er a Judea, er se er a leking a Herodes, a rebebil el chad er a ongos a milsuub a btuch a mlo er a Jerusalem e oker el kmo, ngar ker ngike el tolechoi el mlechell el mo king er a rechad er a Judea? Aki milsa a btechengel er a ngasech er a ongos, me aki mermang el me mengull e meluluuch er ngii. Me a king Herodes, er a rrenges ngii el tekoi, e ng kmal mlo uedikel a rengul, me a rebek el chad er a Jerusalem me ng dirrek el mlo uedikel a rengrir. Ng ulemekedong er a rokui el bderir a rebaderei me a resensei er a llach el mo kldibel e oker er tir el kmo, a Mesias ng mo mechell er ker? Me te dilu el kmo, ng beluu er a Betlehem er a Judea. Isel beluu a mla er ngii a bebil mengkar a sib el mla er a ked er a klebesei el mengkar a delebechel sib. E a ta el anghel er a Rubak a mlo duum er tir, me a klebkelel a Rubak a dilii el melibekl er tir, me te kmal mlo medakt. Me ngii el anghel a dilu er tir el kmo, lak omedakt, ngak a olab a ungil chais el eko er kemiu, el ngii a mo mesterir a rokui el chad a klou el deurreng. El chelecha el sils e a Osebeliu el ngii a Kristo el Rubak a mlechell er a belual a David. E tia kid a mo olechotel el eko er kemiu el kmo, kom mo metik er a ta el tolechoi el bliul er a mamd e blekedurs er a ongolel a charm. E dimlak el meketeket, e ng duum a cheldebechel er a reanghel er a eanged el ulebengkel ngii el anghel el oldanges er a Dios el kmo, a odanges el lebo er a Dios el ngar sel kot el ngar er bab el eanged, me a budech el lebo er tirke el dmeu a rengul a Dios er tir el ngar er a beluulechad. Me se er a lluut a reanghel el merael el mo er a eanged, e a remengkar a sib a katekingel el kmo, mei me dorael el mo er a Betlehem, me desa tia el tekoi el bla lsbedid er ngii a Rubak. He is for all mankind. We are each given a gift. God made into flesh. Gold for the King of Kings. Frankincense for the priest of all priests. gift of myrrh to honor thy sacrifice.